Ja bih vas poručio raditi Good Finance. Možete imati bilion ciljone kao prvo. Što se mene tiče, ciljon je 500 štela, puta 10 je 5000, znači kod milijardi cilj i negdje 5000 ili 10.000, recimo onda, možda cilj, znaš, kao ono 24 puta 500, znaš. 10.000, ono, znaš. I ja više od 10.000 garantiram da nemam. Ja ne brojim da tu neke male, veće brojke, toliko garantirano nemam. A to je dosta da kupiš jedan grad. Razumiješ? I ako ste već visoko pametni, znaš, ja vas poručujem da vi mislite isto malo o tome jer imate više prava nego ostali, znaš. I tako da ću ja kupiti cijeli Zagreb. Izvinjavam se, ali moram kupiti Zagreb jer ja hoću da vidim koliko ste vi pametni i samo onaj ko je pametan i ko ima para, taj ostaje. Zagreb ne bude čist. Čiste pare se zove. Čiste pare, leti pare, znaš.